Fara, fara, l'èga blanca, per anar a la Còsta Blanca, fara, far lo polinon, per anar al potz. Fara, fara, l'èga blanca, per anar a la Còsta Blanca, fara, far lo polinon, per anar al potz. Fara, fara, l'èga blanca, per anar a la Còsta Blanca, fara, far lo polinon, per anar al potz. Fara, fara, l'èga blanca, per anar a la Còsta Blanca, fara, far lo polinon, per anar al potz. Un còp, pes traucs de Gornhon, de gefants tragián de pèira, fasián de rebombeta. Quand un ginte chaval blanc, o puslèu una èga, se metèt a redolar, a se fretar contra las pèiras, guela tanben aviá enveja de s'amusar. Un de gefants, mai ardit que lis autres, s'atura alèra de l'èga que s'agenolha de bona gràcia per lo deishar montar. Un segond s'es lo primièr, un tresen s'es lo segond, totes a lor torn monton en cropa, del temps que l'esquina de l'èga s'alonga demesuradament. De gefants, ne montèt 22, puèi lo chaval dragon fialèt dins la ribèira. Vos vau totes negar! Refreniguèt lo grand. Urosament, una vièlha femna del vilatge de Sauvanhac aviá vist la scèna. Lo cridèt: Si n'avètz vist, les efants, si n'avètz vist, qui lo drac vos vau negar! Les efants, espaventats, se chinèron. Talèu lo drac s'estavanèt. Mès tiò per dessús tèsta te l'entendiguèron rondinar. Sans un signe de crotz, ne negava 22.